Lero pa Nyasa VoiceBox, Bambo Zubeir Muhammad Hassan akunena kuti kafukufuku amene a Institute for Public Opinion and Research apanga onena kuti a Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive, dpp, akutsogola ndi 43% ndi bodza la mkunkhuniza. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox, tamvere a Zubeir Hassan kuti ndi chifukwa chani akunena kuti kafukufuku ameneyu ndi wabodza. Ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Ndine Muhammad Zuberi Hassan kuno kumpoto kwa boma la Mangochi ku Makanjira. Tangofika pa pano pabwalo pano kuti nafenso tidzapereke maganizo athu kwa abale ndi alongo amene mukumvetsera nkhani imene ikumatuluka mkamwa mwina mwake mwa anthu andale awiri kapena atatu amene akupanga ndale zabodza pomati apanga kafukufuku Malawi yonse, ndi atapanga kafukufuku kuti apeza chipani cha dpp chimene chingatsogole pa mavoti amene akubwera pa 16 September, utsogoleri wa Peter Mutharika. Amalawi, ndikufuna ndikutsimikizireni moona mtima nanenso kuchokera m'maganizo mwanga kuti akafukufuku amenewa ndi anthu andale, anthu andale omwewa kapena kuti anthu amene akupatsidwa ndalama kuti azifalitsa bodza lowapukuta Arthur Peter Mutharika kuti aziti ndi amene akutsogola pa ma percentage. Ili ndi bodza la mkhunguniza komanso lopanda nalo manyazi. Amene akafukufuku amenewa ndi abodza ndipo sanafike pa ukafukufuku wawo. Ngati afuna kunena zoona, kuauza Amalawi pa zoona zokhazokha, abwererenso akafufuzenso kachikena. Chifukwa ndikunena izi, kafukufuku akudzinena yekha pakali panopa mmene anthu alili m'ma ground. Kafukufuku akudzinena yekha mmene lero lino akupezekera anthu pa ground. A dpp atapereka ndalama kwa anthu amene akuti ndi akafukufukuwa, amene mukuti afufuza maboma 27 kupatula Likoma, amenewowo ndi anthu a chipani cha dpp amene apatsidwa ndalama kuti aziti ndi akafukufuku. Ndi bodza. Amalawi asakufowoketseni inu ma supporters a udf, asakufowoketseni. Umboni opoyera, Amalawi a UDF amene mukusapota chipani cha UDF, mukudzionera nokha pa ground pakati pa ma shadow member of parliament amene lero lino akukangalika wiki yonse ino kukapereka makalata awo ku malo kumene kuli koyenera kukatula mapepala awo kwa DC. Mukuona mkokomo umene ukupita ndi UDF, komanso mukuonanso anti anthu tochepa timene tikupita ndi ma shadow member of parliament a DPP. Umene uja ndiye umboni wa poyera. Ngakhale kumene kuli a DPP ko sakugona tulo, nchifukwa yake akutulutsa timabodza ngati timeneti, ncholinga choti afuna kufowoketsa mphamvu anthu a mdziko muno kuti aziti iwo tikangovotera a DPP wo popeza ndi amene akuoneka ngati awina. Ilo bodza. Amalawi asakunyengeni, asakupusitseni, asakunamizeni. DPP pano ngakhale kumwera komwe ilibe mphamvu ina iliyonse. Ndi chothyola mapiko, chimbalame chothyola mapiko, sichingaulukenso kupita pena paliponse. Nkovuta kuti anthu anamizidwe ndi kuti DPP izapambana pa ma percentage amene akunenaja. Limeneja ndi bodza limene a DPP apanga, bodza limene lija pokapereka ndalama ku mabungwe tina kuti awathandizire kuti bodzalo lifalikire pena paliponse. Nanunso atolankhani, muzinena zoona poliuza dziko. Musamamvere munthu mmodzi amene akunamizani chifukwa choti akumakupatsani ndalama. Izi sizikutengerani paliponse, simungafowoketse Amalawi. Amalawi DPP anatana nayo. Kununkha kwa DPP akukudziwa, kuwawa kwa DPP akukudziwa, kulephera kwa DPP akukudziwa. Kuipa mtima kwa DPP akudziwa. Palibe chimene mungawanamize lero lino Mmalawi wina aliyense. Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji, kuti DPP pali mpokomera, palibe. Kuti DPP ili mpokomera, palibe. Nkovuta mabodza anu amene mukufalitsawa kuti muziwanamiza Amalawi, chifukwa mudzachita manyazi nokha pamawa. Amalawi tisiwopusa omango atengera kumtoso ngati maliro a njoka. Choti mudziwe nchakuti DPP Amalawi anathana nayo kale. Kuyipa kwa mtima kwa DPP palibe amene sakudziwa. Sangalakelakenso munthu DPP yomweyo imene inatulutsidwa mboma zaka 2 4 zapitazi, lero lino ndi azilakalakanso kuti DPP ibwerere mboma. Chimene ati adzapange kuboma nchiya, popeza ngakhale iwe ukuchokako, anachoka wa uyo uyo kamba kuolephera kwatumikira Amalawi. DPP yanu imene mukuyinamizira kuti ikutsogola pa ma percentage yo, inachotsedwa wa uyo uyo chifukwa cholephera kwatumikira Amalawi. Ndiye lero Amalawi, inuyo mukunama kuti ndinu akafukufuku, nkumanamiza Amalawi mpaka nomatumiza mmawayilesi kuti DPP ndi imene ikusonyeza ngati ikutsogola pa ma percentage. Inuyo ndinu anthu abodza, komanso ndi anthu osakonda dziko lanu, komanso ndi anthu oyipa kwambiri inuyo. Umphawi wanuwo, kusauka kwanuko, ipilirani nakoni. Musatengera Amalawi kumtozo ngati maliro a njoka. Sizingakhale zoona padzana pamene Amalawi ali ndi mkwiyo, mpakana mkwiyo unathe mpaka na lero. Amalawi wena panopo akulira, ambiri ife tikulira. Achabale athu tinaluza kudzera mboma la DPP limene limatumikiridwa ndi Arthur Peter Mutharika, limene latipera kwambiri achabale athu a mtundu wa chialubino. Amalawi, zimene sitingayiwale. Amalawi lero tikulira kuponderezedwa kumene takhala tikuponderezedwa ndi boma la DPP pansi pa ulamuliro wa Arthur Peter Mutharika, umene anthu ena ake amalowetsa simenti ndi katundu wina wopanda kuwombola custom. Amalawi ife ndikumaponderezedwa mzipatala, nkumasowa mankhwala. Misonkho yathu akuziunjikira munthu mmodzi, munthuyo nakhala bodyguard motumidwa ndi president ya Arthur Peter Mutharika. Mavuto amene takhala tikukumana nawo pamene pajapo, kuponderezedwa pamene takhala tikuponderezedwa pamene pajapo, boma kulephera kutolera misonkho kwa iwo waja, mpaka na boma kulowa pansi, anthu nkumasowa mankhwala mzipatala. Zimeje zabwino zoti inuyo akafukufuku nkumanamizidwa, kupasidwa ndalama, nkumati koma boma koma limwe lija kufuna kuagulitsa Amalawi ndi mtengo wochipa ku DPP. Amalawi sidayiwale mavuto amene acha, zipatala kusowa mankhwala, komanso kutipera mtundu wathu wachabele athu achalubino, kumangowapha ngati si anthu, komanso kutibera chimanga ma ADMARC nkumakagulitsa ku Zambia, ndalama nkumagawana inu nokhanokha a DPP, Amalawi nkumavutika ndi njala mdziko. Kulembana ntchito pa ubale mtundu umodzi, anthu ochokera ku Phalombe, Mulanje, Thyolo, zimene zija Amalawi Nsanje to Chitipa, Nkhotakota, Mchinji sitidayiwale. Kumenya apolisi, akuluakulu apolisi kumamenyedwa ngati kuti ana ndi makadeti, anthu odzola penti otumidwa ndi chipani cha DPP, zimene zija Amalawi sidayiwale. Kumangozitengera malo pena paliponse, kuzitengera malo, kumangozigulitsira malo mdziko muno, anthu ena kumangozitengera malo andale. Mavuto anthu ambiri nkumasambutsidwa m'malo amene anakhalapo, pomati malo amene malo amene aja anagula, malo amene aja tagula, malo amene aja tagula, Amalawi nkumasowa pokhala. Mavuto amene sidayiwale. Kotero inuyo sizingakhale zoona kuti DPP ili mpokomera poti nkuibwezeretsanso mboma. Amalawi yake ati kafukufuku amene ujayo mwapanga molakwika. Simunayende inuyo akafukufuku. Tayendani, mwafikire anthu, mwafunse, musamaname iyayi. Ngati inu mwangokhala m'maofesimo kumangoona mmene akuchulukira m'misonkhano anthu, ndiye tikuwuzeni izi: a DPP akamapanga msonkhano, kaya apanga msonkhano Central Region, amatenga anthu ochokera ku Mulanje, uPhalombe, Ntcheu, Zomba, kuti ndikumakawunjika malo amodzi m'malole. Nkumaoneka kumene kuja ngati kuli anthu. Omwe aja akafuna kupita kumangochi amatenga omwe aja kuwatembenuzira kuwapitisa umangochi. Nkumakaoneka umangochiko ngati kuli anthu. Ali anthu ake omwe aja apita nawo ku Blantyre. Nkukaonetsa kumene kuja ngati kuli anthu. Inu opusitsika ndi makafukufuku abodza nkumati ndinu ophunzira kumachanko ndikumapusitsika ndi zimene zijazo ndikumene mumatengera ma percentage osati mumapita mmaboma kukafufuzayi. Mukadakhala kuti inuyo mumapita mmaboma kukafufuza za mmene DPP ilili mphamvu yake poyerekeza ndi chipani cha UDF, mukadapeza zoona zake kuti DPP ili pansi kwambiri, yatsikiratu, chipani cha UDF chili pamwamba. Umboni opoyera mungozionera nokha Eastern Region pamene ma shadow member of parliament a UDF akukapereka mapepala awo kwa DC, ndiye muone aujeni muti ndani awa a DPP wo, ngakhale nkuoneka komwe sakuoneka, olo ma supporters alibe, akungopita pa zinjinga kukapereka mapepala awo wothawa wozemba. Izi ndi zimene zikuchitira umboni kuti inuyo amene mupanga kafukufuku muyambire pamenepo kuona kuti kodi pamene papo chipani chimene chikutsogola chiti. Ndiye muone misonkhano ya UDF imene siitenga anthu mmalole, ndiye pamene muzitenga kafukufuku wabwino, osamango anamiza anthu chifukwa choti akupatsani ndalama. Muzichita manyazi zinazi polankhula ndi ponena. DPP anthu anathana nayo. DPP anthu anathana nayo pa zifukwa zovomerezeka zikuluzikulu mwa zina zimene talankhulazi, kuphatikizaponso Arthur Peter Mutharikawo anaba ndalama ndikubwezabwezeresanso, mboni yake ndadausi. Kodi anthu amenewo ndiwo Amalawi chingakomere motani kuti boma la DP, chipani cha DPP achibwezeresenso mboma? Zosatheka, zosatheka kuti anthu analavula malovu nkutaya malovu omwewo nkwatulanso kubwezeresa mkamwa. Muzinamiza inu akafukufuku, mudzapusitse Amalawi. Nsanje tuchitima ngodota tunchinji. Amalawi choona akuchidziwa wokha, choona Amalawi akuchidziwa wokha. Kodi ndi Mmalawi kuti wopusa osamva zowawayo? Ndi Mmalawi kuti omaponderezedwa ndikumatsitsa ndikumapusitsa ndikumamuonongera maufulu ake, Mmalawi ndamasekelera mpaka na nditi kumakatolanso chotayataya nkumachibwezeresanso mboma? Zingatikale zoona? Akuluakulu, chonde please, mukamapanga makafukufuku anuwa muzipanga makafukufuku anu moona mtima. Chilungamo mukuchidziwa, kaya mupinda kasi mupinda, kaya mugwetsa ulesi anthu kasi mugwetsa ulesi, koma ma supporters a UDF simwagwetsa ulesi. Akafukufuku, chitani manyazi ndi bodza lanu. Mukamaziona kuphunzira, sindi nokha amene muli ophunzira, ambiri anaphunzira, koma sikuti tonse tingagwire ntchito yofanana ayi. Ndiye mabodza anuwo akuonekera poyera. Poyamba muzimudziwa Mulungu kuti kunja kuno kuli Mulungu. Pamene inu lilime lanu likupita kukapotoka nkwanamiza anthu mdziko muno, mudziwe kuti Mulungu simunganamize. Mulungu azabweretsa chilungamo ku mtundu wa Malawi tsiku lovota. DPP akuluakulu inatha, yatha. Inu akafukufuku tikuuze, DPP yatha, sikumaka pa UDF, sikumaka olo pang'ono. Mwana mizilanji Amalawi ndikuwaphunzitsa motero. Chimene chidakulakwirani Amalawi nchiyani inu akafukufuku? Kodi ndinu akafukufuku ochokera ku Zambia? Ndinu akafukufuku ochokera maiko ena amene simudziwa zowawa zimene takhala tikuonetsedwa ndi DPP? Musatilangulitse pambali. Mukadatilola tikupaseni ulemu mutabweretsa chilungamo powauza Amalawi zoona zake. Ma activist a DPP, ngati mwasowa chochita khalani chete. Dziko lino si lanu lokha. Amalawi tikudziwa mabodza a DPP, tikuwadziwa mabodza a MCP Tonse Alliance, tikuwadziwa. Palibe Amalawi chimene angasankhe pa maboma awiriwa. Boma la MCP Tonse Alliance lanamiza anthu zambirimbiri. Achakwera ngakalelo atagomeza Chichewa chotani, palibe chimene angaphunzitsidwe Amalawi, popeza Amalawi ngotengeka, amatha kutengeka ndi yellow bus, amatha kutengeka ndi mahewu mwina kapena, koma si onse. Amene angagulitse ufulu wawo mtengo wochipa wa mahewu, amene angagulitse mtengo palibe. Amalawi, Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji, amene angakhale ochuluka wogulitsa ufulu wawo ndi mtengo wochipa wa ma yellow bus ku boma la Tonse Alliance, sizingatheke. Amalawi, inu a Tonse Alliance, Amalawi munaponya, munaponya chifukwa choti munanamiza fetereza kuti mwazizagula 4000 kanthu. Kuchokera pa 4000 kanthupo, lero lino ali feterezayo 150,000. Amalawi muwaponya nokha. Inu Achakwera ndi Tonse Alliance yanu, Amalawi mudawaponya powanamiza kuti mudzakhazikitsa bungwe lofufuza za imfa ya mtundu wa chialubino. Ndiye bungwe losakhazikitsa mpaka lapano tikupita ku makampeni. Amalawi ndikumalira pa imfa ya ana wawo amene anafa mosadziwika bwino, wena nkumapindula nawo mwazi wa ana athu achalubinowo, inu mutangokhala chete pamene mudatinamiza. Amalawi sangakuyiwaleni bodza lanu la lilime lanu, Achakwera. Palibe chimene chingatisangalatse. Amalawi muwaponya, mwalephera nokha. Amalawi mwalephera nokha. Anyamata 1 miliyoni amene mudawalimbitsa ntchito, chose zotsatira zake ndi mmodzi yemwe palibe amene munamulemba ntchito. Amalawi mudawaponya inu. Kugambulagambula misewu m'maboma ang'onoang'ono pomati mufuna kubwezeretsa chitukuko, lero chaka chino mpaka mupita kumavoti, misewuyo osabwezeretsa. Inu Achakwera ndi MCP Tonse Alliance, Amalawi mwaponya, mwaponya nokha, mwalephera. Amalawi sangasangalatsidwe nanu. Fuel ma filling station amene mukawauza kuti sazasowa mu ulamuliro wanu, lero mpaka na pamene tikulankhula pano fuel kulibe. Mwachifukwa chimene chocho katundu akudula, kuonjezeraponso maulendo kuyenderana lero kulibe, ma transport ngodula. Inu Achakwera mwalephera. Amalawi mwalephera nokha. Achakwera mwalephera Amalawi kopya, pamene Amalawi mpakana pakali panopa akulira imfa ya Saulos Chilima, mayi Shanil Dzimbiri, kuzanso anthu ena 7 amene anafera za eni ake mu ndege muja, kuphatikizaponso pali pilot pamodzi, onse akwana 9. Lero lino ana anthu amene ngamasiye, makolo a ana amene anafa pamene pajapo ngamasiye. Chonsechi zimachita kuonetseratu kuti anthu amene aja anachita kunyongedwa, kuphedwa, kuvulidwa zovala, kukhala amaliseche, kuwapha mwankhanza ponamizira kuti ngozi ya ndege. Kodi ngozi ya ndege imachosa suti? Kodi ngozi ya ndege imachosa nsapato? Kodi ngozi ya pa ndege imachosa wochi? Kodi ngozi ya pa ndege imachosa maglasi atauchoka? Okay, koma zina zimene ndatchulazi, kodi imasindisa munthu zovala nkukapezeka kuti wavala kajezi ngozi ya pa ndege? Bwana, Amalawi akadalira maliro amenacha akamakumbukira zimene zijazo kwa munthu amene inu anakuthandizani kampeni yoti mulowe mboma losongelana la zigambazigamba. Lero lino anthu Amalawi nkumaliranso maliro pambuyo pokubikani inu pampando kuti mukhale president. Lero osaji ndikukhala adani anu. Abwana, palibe chanu pa Malawi. Mukadakhala ena mukanangomangiratu mkeka nkumapita kumene mungapiteko, chifukwa Amalawi sadzayiwala za imfa ya anthu 9 amene aja, kuphatikizaponso ndi mabodza anu. Amalawi akufa ndi njala Malawi yonse ino. Kuno kwathu kumakanjira, kumpoto wa boma la Mangochi, chilumbirireni inuyo Achakwera, palibe chaka chimene Amalawi adakololapo. Sikuti mvula simabwera ayi, koma chifukwa chakusoweka kwa matumba kukhala ndi makobidi ota kugula fetereza osapeza. Ngati anthu amalephera kugula fetereza pa 20,000, nanji tsopano fetereza kuti agule 150,000 angakwanitse? Achakwera, mwaonongetsa dziko, mwalephera dziko. M'malo moti inuyo anthu ena mmapasa ndalama kuti akagule fetereza, nkumakagula kubushala, nkumakagula fetereza ku farmers. Achakwera, mumachita ngati mwana powatumikira Amalawi. Kuba kwanu kukuchita kuonekera, chimene chawapasa Amalawi mkwiyo woti ngakhale mutazungulira ndi kumanamiza Amalawi, palibe chimene angakumveni. Ndi chiyani chimene angakumveni Amalawi pa term yomaliza imene mukupita komalizira? Kungokupasani niyo mwayi wokulowetsaninso mboma, Amalawi tingodziwira kuti titatenga mpeni tadziyika pakhosi pathu, chifukwa apa ndiye mutibera zenizeni, chifukwa ndi term yanu yomaliza. Pempho langa kwa Amalawi: chonde Amalawi, mudzachite mistake. Likondeni dziko lanu, akondeni ana anu, akonde zikondeni zidzukulu zanu, komanso akondeni aneba anu, anzanga anane ndi anzanga nawo, kuti tikamakhala mdziko muno muzidziwa kuti dziko lino ndi lathu, silobwereka loti kapena tikaliyusayusa tikabwezanso kwa chayena yake, ayi. Ife dziko lino limene Mulungu anatilengera, ndipo tidzathera mdziko lathu lomwe lino. Kotero atsogoleri azakhale anthu obwera kudzakutitsa mimba zawo mboma kudzaliseweretsa boma la Malawi, so amini boma lathu, nkumativutitsa, nkumationa kupusa, mpaka lakumatipa chifukwa chodzudzula pa zolakwa zawo. Izi Amalawi tizionetsetse moonetsetseratu. Pa maboma awiri, MCP Tonse Alliance imene ikutsogozedwa ndi Achakwera, palibe chimene yatithandizapo, palibe chimene angaloze chimene atipangirapo, palibe ndi chimodzi chomwe, kupatula ife kulira imfa ya anthu 9 amene anaphedwa pa ndege ndikulepera kwautitumikira. Sitikudabwa, adanena okha ndi lilime lawo kuti pa alibe experience iliyonse yoyendetsera dziko. Iwowo ananena kuti sanagwirepo ntchito mboma, ndipo samadziwa, ndipo sadzadziwanso. Azidzadalira anthu amene amadziwa kuti azidzadziwitsa zoyenera kuzidziwazo. Kotero Amalawi tinadodoloka pofera ubudza, pofera ubusa ndikuwapasa utsogoleri Achakwera, pamene munthu adanena yekha kuti samadziwa, sadzadziwa, ndiponso azidzadalira anthu amene azidzamudziwitsa. Yekha amene azidzamudziwitsazo zimene azidzapanga lero tu, owadziwitsa aja anabwera, koma adalephera kudziwa china chilichonse. Zotsatira zake dziko lakanika, kwakanikiratu 100. Amalawi tisaphunzitsike kutenga munthu woti wolepherayu, amene sanagwirepo ntchito ngakhale mboma kupatula mchipiko kugulitsa maswiti, ndikumapasa utsogoleriso kachikena. Tizipweteka tokha. Tilikonde dziko lathu. Dziko lisilobwereka loti tikaliyusayusa tikaperekapo, ayi. Dziko li ndi lathu. Tikubereka ana, tikuli ndi zidzukulu, zidzukulu zonse zili ndi zidzukulu zinzake, afuna azadiyerere dziko lake lomwe lino. Tidzawononge ife amene tilipo lero polekerera atsogoleri a nkhwinzi, a jealous, akuba, amene sakonda dziko lawo, amene safuna kuona zawo akusangalala, ngati boma limene likutipweteka leroli la Tonse Alliance pansi pa utsogoleri wa Chakwera limene lakanika. Ndiye ife Amalawi tizipusa kukapereka voti yathu kwa Chakwera? Tanyika, tanyika, tinyika, titenga ngati tatenga mpeni kuzicheka pakhosi tikapusa. Amalawi tisamale. Tatiyeni titenge utsogoleri uwu, tapatse anthu amene ali woyenerera kukhala atsogoleri, amene boma agwira m'maboma angapo. Boma la Joyce Banda anagwirapo kukhala nduna wokonza nduna wokonza chuma, plan and chakuti pa nkhani ya zachuma. Adakonza chumacho moyenerera, bomalo nkupezeka kuti labwerera mchimake. Munthu amene ngakhale wamtambasa anabepo mboma limenelo, angakhale ena anali kukangalika ndi kuba boma la Joyce Bandalo, koma iyeyo Atupele Muluzi sanabekolo wamtambala. Inu mboni. Ngakhale atsogoleri amene ali lero pandalewa sangachule choyipa cha Atupele Muluzi, komatu angakhale sangachule choyipa cha Atupele Muluzi, anali m'maofesi ofanana. Koma iwo aja anabayiba mmenemo, koma Atupele Muluzi olo wantamba sanakutengereni. Kutanthauza kwake nkokuti Atupele Muluzi yekhayo ndi amene amakonda dziko lake ndi kuwakonda anthu okhala mdzikomo. Safuna kuyipitsa mbiri yake, safuna kudziyipisira mbiri yake, koma iyeyo amafuna kutitumikira ife Amalawi moona mtima, kuti nafenso Amalawi anzake tizisangalala ngati mmene amasangalalira iyeyo. Amafunitsitsa atamaona Mmalawi wina aliyense, 20 million tili m'Malawi muno, akutiona tikusangalala, tikudyerera, tikumwerera zokoma, zakudya zabwino zabwino ngati mmene iye amadyera. Zimenezo zimene amafuna Atupele Muluzi. Mwachifukwa chimenecho, chifukwa chodzichepetsa, anatenganso boma la DPP limene anthu amaba chimanga, amasonkhanitsa misonkho ya Malawi nkumakubweretsanso makatundu kulowetsa opanda kuwombola custom, komanso pamene anthu ena amaba makompyuta, komanso pamene ngakhale mtsogoleri amene amatumikira nthawi amene wa DPP yo anaba ndalama nkubwezeretsanso, mboni yake ndi Adausi, koma iyeyonso mmene adatulukanso wabwinobwino, wopanda dontho lina lililonse loti nkutibera ife Amalawi. Ife tisiya kumpasa utsogoleri ameneyo wabwinobwino ngati ameneyo ndikumakangalika kukachemelera za afiti amene akhala akutibera misonkho yathu nthawi ndi nthawi, mpakana kumatipha, kumatitsakira tsakira kuimfa chifukwa chowadzudzula? Amalawi tisaphunzitsike kutenga DPP kuibwezeretsa mboma, chifukwa tipwetekeka koopsa. Tilikonde dziko lathu, takonde ana athu. Malovu olavulalavula sabwezeretsa mkamwa. Apita pasala paja asala madzi amodzi. Pamene chili paja chili ngati chikwangwani chimene changoyima malo amodzimodzi nkumalozera ku Lilongwe uku, uku ku Blantyre. Icho changokhala pamenepo pa chikwangwanipo. Kuseli kwa chikwangwaniko kwabisala mbava, anthu akuba amene sakonda dziko lawo, amene afuna kutibera misonkho yathu, kutibera misonkho ya ana athu, kuba misonkho ya anthu osalakwa Amalawi, kuti tizipitira kusauka chifukwa cha anthu ochepa. Tisalole zimenezozo. Tatiye timpase utsogoleri Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF, amene sadzayang'ana mtundu, sadzayang'ana chigawo, sadzayang'ana chipembedzo. Amene UDF mumadziwa, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, imalemba ntchito wina aliyense Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji. Komanso akamafuna kugawa maunduna, amagawa kuchokera ku Nsanje pano ukafika ku Mchinji, mpakana Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji. Maunduna boma lililonse amagawa ncholinga choti paliponse pakafikire chitukuko. Ndi chipani cha UDF chimenecho. Kotero kadaulo ndi mayendetsedwe a boma okoma ngati amenewo, Amalawi tizapulumutse. Nthawi ijayo yafika. Tiye timpase utsogoleri amene ali Atupele Muluzi ndi mnyamata wawo amene akubwera mbuyo mwawo, Eric Kalolo, komanso ndi atsogoleri onse, national executive yonse, kuti atitumikire moona mtima, kuti nafenso tidzatha kusangalala ngati mmene amasangalala zinzathu maboma ena amene tikuwaona akusangalala. Tikati maboma ena, ndikutanthauza mayiko ake ngati Burkina Faso, Niger, Senegal, Tanzania, Botswana, Namibia, mayiko amene akutsogozedwa ndi anyamata amene ali okonda mayiko awo. Tisachedwe ndi kubwezeretsa malovu mkamwa. Achakwera atilephera, apita anatilephera. Anthu awiri amene watayesa takwana. Inu ma activist amene muli woona mtima, tatiyeni titengeni chilungamo, tilangule chilungamo, ngakhale chilungamo chitakhala chopweteka. Ndithudi, mdziko muno ngati tikufuna kuti zinthu ziyende bwino, Amalawi taawuze chilungamo kuti mpaseni support Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF, komanso ndi vice wawo amene ali running mate, amene ali Eric Kalolo, amenenso ali ndikuthekera akutumikirani mdziko muno. Inu simukudziwa, Eric Kalolo pakali pano pa akutumikirani, inu simungadziwe. Nchifukwa chake mnyamata wa masomphenya ngati Atupele Muluzi atamuona nzake kuti ndiwo ali ndikuthekera ngati mmene ali iyeyo, nchifukwa chake amuloza Eric Kalolo kuti atumikire na agwire ntchito limodzi potitumikira ifeyo. Ndi anyamata osadzikundikira inu, ali ndi zawo, ali mpogwira, akungofuna kuyeretsa mbiri zawo kuti akamadzamwalira, akazamatengedwa ndi Mulungu kwa Mulungu, akaone cholankhula kuti anthu athu. Ambuye Mulungu, mmene ntchito imene munatituma tayigwira moyenerera. Anthu akusangalala kunjakuku chifukwa choti ifeyo munatipatsa ntchito yoti tiatumikire. Ndiye ife Amalawi tidzapuse ndi anthu amene alibe kuthekera, amene akhala akukangalika kutibera misonkho yathu, pamene ali amene ali ndi kuthekera, Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF, komanso vice wawo Eric Kalolo alipo. Ndiye ife tikataya anyamata ngati amenewo, tikasate zinthu zoyipayipa ngati zimezi? Chonde, please, ndikupemphani Amalawi, sanje tuchipango mchinji, tisapange mistake ya mtundu ngati umenewo. Dzikoli ndilatu, silobwereka kwina kulikonse kuti tikakhalakhala tikabwezerako kwa China ke. Ayi, tidzamwalira ife, ana athu adzakhala pompano. Tatiye tiapangire ana athu tsogolo labwino, tsogolo lowala, kuti nawonso ana athu adzadutse mwabwino, adzakhale ndi chimwemwe, kuti adzapitirize kutipemphera mmapemphero kwa Mulungu kuti ife tizikausa mutendere chifukwa cha ntchito yotamandika imene tagwirira ana athuwo powatumikira, powayeretsera boma, kuwapasira atsogoleri amene ali woyenera. Mulungu akudalitseni pamene mukapereka support yanu ku chipani cha UDF ndi utsogoleri wake Atupele Muluzi, amene maiko 52 adachitira umboni kuti Amalawi, ngati mufuna mudzafike posangalala dziko mwanumo, mudzaonetsetse kuti utsogoleri mudzampase Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF, komanso mudzampase running mate amene Atupele Muluzi adzamusankhe, chifukwa running mate amene adzakhala ali ndi kuthekera koti akutumikirani inuyo Amalawi ngati mmene angakutumikireni Atupele Muluzi, amene nakhala Eric Kalolo, komanso mayi Lilian Patel, amene ali chair wolimba mtima, amene amalikonda dziko lake, amene sanamvekeko mbiri yakuba, katangale kena kalikonse. Amalawi ndinu mboni. Anthu amene ndi amene ali woyenera kuwapatsa utsogoleri mdziko muno, kuti dziko lino nafenso tidzazimbe lokoma. Atupele Muluzi pa 6 September tikankutulire mavoti migolo migolo, kuti maboza a anthu amene akunenawa kuti apita Mutharika ndi chipani chawo cha DPP ndi amene akutsogola ma percentage adzachite manyazi, kuti adzadziwe kuti bodza si umuna. Anthu kuti anayamba kunama kalekale, manamidwe amene akunama iwowawo, koma adalephera. Ankanama nthawi ya Congress Party pansi pa ulamuliro wake Kamuzu Banda, ankanama zomwezo, koma adalephera aKamuzu Banda. Lero akutinamiza za apita Mutharika, pamene apita Mutharika wanachoka uyo uyo mtundu wa chalubino palibe. Kodi ngati achalubino aja amagulitsidwa ndi kumagulitsidwa ngati nkhuku kanyenya, lero amene aja ndi ankafuna kukhala ndi moyo, kodi iwowo abwerera bwanji mboma pamene iwowo anatsogoza azinzawo kumanda? Nanga misanja ujo ali kuti? Kodi mwayiwala a DPP? Amalawi nso mwayiwala? Iya, tizamayiwala akuluakulu. Amene akulira maliro amene aja ndi abale athunso. Njaujo anali ndi kuthekera koti alikadzatha kutukula dziko lino, koma atu Njaujo anake lero ngamasiye, mtundu wake ngwamasiye, amene amathandizidwa ndi iyeyo achabale ake. Koma lero ifeyo ngati sitikuchita chisoni ndi anthu amene apita nayo atayidwa miyoyo imeneja kufera pandale, kupotokola makozi kwa Peter Mutharika komanso kupotokola makozi kwa aChakwera ndi timu yawo, ndiye lero lino sitikuwakumbukira anthu amene, ndiye tikufuna tibwezeresenso anthu amene kuboma, kukhala kuluza kwa ife. Ndiye kaino Amalawi mukuyenda zoti popeza sanandipe ndine, kapena sanape mwana wake, kapena mukuyenda zimezi. Koma tikamayenda zimezi sitizasungana. Koma ngati mufuna kuti ife tizakhala Amalawi wogwirizana, wosungana, wofunirana zabwino wina ndi mnzake, anthu amene wawa DPP ndi MCP tizayibwezeresenso mboma, chifukwa yatiphera achabale athu, pamene ana achabale athu amene aja ali pamumasiye. Ena analephera kupita ku sukulu, akumalephera kupita ku sukulu chifukwa cha anthu a MCP ndi DPP amene anatiphera achabale athu amene aja. Tisamakomere mbuzi kugunda galu. Ino amayi ndi abambo, ndikuwuzenichi, muluzi wa galu ndi umodzi. Lero ngati anati anawapera achabale athu, ana abale athu amene ajawo kuti anachoka pakati pa achabale wawo, tsiku lina adzatichosa ndife nafenso, kapena achabale athu adzaphedwanso ndi anthu amene wawa. Tidzapase mwayi wobweranso mboma anthu oyipa mitima ngati amenewa? Ndikusiyeni m'manja mwa Mulungu, Amalawi nonse amene munalonjezedwa ndi maiko 52 pazakuthekera kwa Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF, kuti ndiyekayo. Ngati Amalawi mufuna kumva kukoma, kumva kutsekemera, kumva kudzuna, voterani Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF, komanso running mate amene angasamusankheyo, achifukwa amene ndi amene ali ndi kuthekera. Ndiyetu atitengera Eric Kalolo amene ali pastor. Komanso amene alinso wamkulu wokayelekera, komanso ndi dokotala wa zamafupa, komanso ali ndi kuthekeranso, ndi mwana wa T/A Kalolo. Akuluakulu, komatu wina azimangirira pa mtengo wa tomato chaka chino. Hey! Ena nkumanama kuti akuti 47%. Malawi wake uti? A DPP inu mulibe mmanyazi omwe ndithu eti. Tamvani anzanu kusankha running mate, osakasankha nkhalamba kwa nkhalamba. Asanga asa ati presidential candidate nkhalamba, running mate nkhalamba. Iyi koma akuluakulu, nkumazinamizanso kuti 50 plus, ati 47% iwowo ikuasata. Aha, forsake, ndinu anthu ozinyenga nokha eti. Bwanji kuzichita mchala? A DPP kulira, alibe poti akabele mavoti. A DPP kulira uko, palibe poti akabele mavoti. Amalawi, musapusitsike ndi anthu akuba ngati a DPP, anthu odzikonda ngati a DPP, anthu akupa ngati a DPP. Muzabwezeretsenso boma. Angakhala a Enoch Chihana ndi mboni amenenso anawachosa a DPP womboma. Enoch Chihana atu mwana wa simbi ya moto a Chihana, Chakufa Chihana, nawonso ndi mboni yanga, ndi amenenso anali chilili pamodzi ndi achina Joyce Banda, pamodzi ndi achina Mtambo, pamodzi ndi achina Boni Kalindo, kuchosa boma la DPP. Ndi amenenso anatiuza kuti boma la DPP ndi loyipa, ndi ulendo wachina Enoch Chihana. Mwayiwala? Ndiye lero ngakhala Enoch Chihana azibwereranso ku DPP kuti akaitengetso kunja kumene adayipirikitsira, kufuna kuyibwezeretsanso mboma. A Enoch Chihana, mutitenge bwino. A Enoch Chihana, timakulemekezani chifukwa cha ntchito zabwino zimene bambo anu anagwira. Ndiye timakulemekezani, tinkaganiza kuti mwa inu muli kuthekeranso, koma taona tsopano pamene mwafika. A Enoch Chihana, mufuna Amalawi muziwatengera kumtoso ngati maliro a njoka. Lero mwatengeraku mbawa, mwatengeraku lero mwatengera konse kumene mukuwatengera anthu konkolepereka kokakoka, koma pamene kuli chilungamo mukudziwa. Ndi chifukwa chiyani, a Chihana, mukufuna mwapanga Amalawi choncho? Mmapemphera koma, a Chihana, a Enoch Chihana? Mmapemphera? Za Boni Kalindo tilibe nazo ntchito. Munthu wosasamba ngati amene uja, mutu wake unazungulira ndi litsiro, kusasamba kwake kuja. Koma tikunena inuyo, a Enoch Chihana, mwana wa a Chakufa Chihana, munthu wofunikira kwambiri mbiri ya dziko lino la Malawi, amene ali ndi history, mwana wawo ndi inuyo. Moti zoona lero lino inuyo, a Enoch Chihana, mufuna mutibwezeretsenso mboma la DPP limene inu munalichosa ndi manja anu ukaliponya kunja? Lero mufuna mutibwezeretsenso boma lomwe lija kuti libwererenso mboma, tivutitsidwenso, tiphedwenso ngati mmene amatiphera muja, mmene munapsera mtima inuyo kulitulutsa muja? A Enoch Chihana, chonde, ngati mmapemphera, bwezani maganizo kuti dziko likulemekezeni, anthu akwanu akulemekezeni. Anthu tu akwanu apsa mtima inu. Ngati muli ndi nzeru, ngati muli ndi kuthekera, mupite kaya kumizi kwanu, mukafufuze mmene anthu apsera mtima pa chisankho chimene mwapanga inuyo chopita ku DPP, kuti mukatengerenso Amalawi kumtozo ngati maliro anjoka, kuti mukatengerenso boma limene munalichosa inu ndi manja anu, kuti mulibwezeresenso mboma. Ndinu opanda manyazi inu, ndinu abwana opanda manyazi inu. Mubweze maganizo. Tikumveni mukupanga withdraw kuti ndaganiza molakwika, ndachokanso kumene kucha. Inu mukudziwa kumene kuli chilungamo inu, koma chifukwa cha jealous ndi limene likupangitsani. Koma atu tsiku lina muzasilira azinzanu amene mukuwapangira jealous wali mboma. Muzachita manyazi kuti mukagogodere chifukwa cha zoyipa zimene zikupanga mtima wanu. Konzani khalidwe, konzani maganizowo, sinthani maganizo, bwererani kumene kuli azanu achilungamo amene ndi achina Atupele Muluzi pansi pa ndi utsogoleri wake, komanso ndi running mate wawo Eric Kalolo. Chonde, please, a Chihana, ngakhale kuti akupasani ndalama chifukwa cha umphawi, koma zisiyeni zimenezozo, zikuchosani ulemu. Pitani kwa azinzanu Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF, kumene kuli anthu amene ali ndi kuthekera pa utsogoleri. Mboni yake ndi anthu amene ali mdziko muno. Amene amadziwa mbiri ya Atupele Muluzi. Ndiye inu ngakhale mutapanga jealous chotani, Mulungu akati chala chake d, ndikuwuzeni inu nonse amene mupanga jealous m'Malawi munomwe, ngakhale mutapanga chotani, koma Atupele Muluzi alamula pa 6 September. Ali palibenso mdziko muno amenenso ali ndi chilungamo, amene sanabeko, amene samaba, amene sanamvekeko mbiri yonyasa, ndi Atupele Muluzi yekha basi. Sizoona kuti Amalawi angantayi Atupele Muluzi ndi kusankha a DPP kubwezeretsa mboma, sizingatheke. Sizoona kuti Amalawi angamusiya Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF ndi kukasankha aucheni Achakwera ndi boma la, sizingatheke. Amalawi, jealous la mtundu wanji limeneli? Amalawi, jealous la mtundu wanji limeneli? Amalawi, mavuto ndiye kuti mavuto amazolowereka eti? Ndiye kuti mavuto tazolowera eti? Ndithudi ino kukhala nkukhala kuti muziti DPP ibwerere mboma, ndikumpakana kumanama kuti DPP ikutsogola ndi ma percentage mwakuti, ah, inu anthu, anthu inuyo apa utolangani simukukwana, komanso pa maphunziro anu ndi wotsika, simukukwanitsa. Kapena ngati mwalandira ndalama, ndalamazo zikupetsani, mulibe choti mukauza Amalawi cha nzeru. Ife toka tikudziwa kumene kuli chilungamo. Simungatipinde ndipo simungafoketsa Amalawi. Amalawi ali maso awo ali kuchipani cha UDF ndi utsogoleri wake Atupele Muluzi. Pa 16 September Atupele Muluzi ndi boma, ndi boma, ndi boma. Wina mulila, ena anu mulila. Wina a DPP ndithudi alila, adzadzimangira pa mtengo wa tomato. Ndithudi a adzalakalaka kulithawa dziko lokhala lawo chifukwa cha manyazi ndi mabodza anuwo. Anthu kuti akuti Atupele Muluzi, ngakhale mbomamo, mbomamo lero lino akudziwa za Atupele Muluzi. Ngakhale mu DPP mu anthu ambiri DPP mwakudziwa za Atupele Muluzi. Sizapita la iyayi, koma ati mudzachita manyazi inu atsogoleri akuba inu ndi Atupele Muluzi amene mukumpangira jealous iyo. Ndiye mudziwezi jealous, kuyipa kwa jealous. Mulungu mmene anapangira munthu wa jealous, jealous limamuononga yekha wa jealous yo, ngati mmene umapangira moto kuononga nkhuni. A jealous nonsenu, tsukani mitima yanu ikhale yoyera, muwatengera Amalawi kumene kuli chilungamo, kwa Atupele Muluzi, kuti Atupele Muluzi atitsogolere dziko lino, kuti aliyense m'Malawi muno azamva kukoma mopanda kuyang'ana mtundu, chigawo, chipembedzo. Izo ndiye zoona zake, osati manyaka amene mukufuna kuwatengera Amalawi ku MCP, Tonse Alliance. Mukudziwa zoyipa zake. Anthu aphedwaphedwa kumene kuchako, kugwetsedwa pa ndege, kuvulidwa zovala, kuyamwidwa magazi. Tonse Alliance imene yonse kuzanda Chakwera. Ku DPP kwapita ulendo wanja uju anthu 23 kumpoto aja, kuberedwa misonkho, mpaka na president amene kuchulidwa kuba, kugwidwa, mpaka na kubwezeretsa ndalama zobayiba, ena kukaba chimanga. Koma chonsecho ndi kalamba zokhazokha. Ndalama zonse zija amatibera zija amapatsa ana wawoto, chifukwa iwo aja zawo zinati kwawo kunati. Ndiye inu ndife tikuchemerera zinthu zopusa na zimene zijazo, ndikumasiya anthu amene ali ndikuthekera ngati achina Atupele Muluzi, amene ali ndikuthekera kuti dziko lino ataulitukula mu nthawi yochepa. Amalawi, tisaphunzitsike zopusa zimene tikukumana nazo mu nthawi ino. Tiyeni maso athu patsogolo. Wabwino tikumudziwa tokha, amene andikuthekera tikumudziwa tokha, ndi Atupele Muluzi yekha basi, chipani cha UDF. Mulungu akudalitseni pamene nonse mukukonzekera kukapereka support yanu kwa Atupele Muluzi. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Zili kwa inu kukameza malovu olavulalafula. Zili kwa inu, zili kwa inu kubweretseretsa boma lakubali lakupa mtundu wathu, kuweza mundegeli. Zili kwa inu. Atupele Muluzi sanganyenyeke, sangaluse chilichonse, nthawi yake ikadalipo. Koma muzalira nokha Amalawi pamawa, nkumati wotiuza analipo, koma mkutu mwathumu simumamva. Apo nkhwangwa ili mmutu. Mulungu akudalitseni pamene mukavotera Atupele Muluzi pa 16 September. Amene inu muli akufuna kwabwino, amene mumamva zowa, mumamva kuwawa ena akamakumvetsani kuwawa, mukavotera Atupele Muluzi. Koma ngati ena mumamva kutsekemera ena akamakuberani, inu kavotereni manyaka amene mufuna kukavoterawo. Ulemu wanu kwa inu abale ndi alongo amene muli okonzeka kukapereka support yanu ku chipani cha UDF ndi utsogoleri wake Atupele Muluzi. Nsanje, tuchitipa, ngutatoto, Mchinji, inu ndi anzanga nane inu. Amene timamva zowawa, zowawa samazilekelera zizipitilira ayi. Tikazidabwa tizichotse, tizichotse, tipeze anthu amene ali abwino, tapasi tayike malo amenewo. Ndi amenewo ndi achina Atupele Muluzi. Mulungu akudalitseni. Ndine Bwana Muhammad Zuberi Hassan, kumpoto wa boma la Mangochi, Makanjira. Ndalangula nthawi yayitali kuti mwina Amalawi mumva zoona zokhazokha. Pepani, mundikhululukire. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Ndine Bwana Muhammad Zuberi Hassan, kuno kumpoto wa boma la Mangochi, Makanjira. Zikomo.